Halo guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya. Ini kita mancing masih sama di spot kali kecil ini guys. Cuma ini habis banjir. Kita mancing bareng sama suhunya Sili, ikan Sili itu. Pancingnya juga digeletakin. Dan saya mancing menggunakan pan protektik dan spotnya ini guys. Semoga ikan malamnya mau makan lah. Dan saya tadi uji coba ada yang mau makan tapi bukan malam, semoga nanti malamnya bisa naik lah. Kita langsung gaskan karena cuacanya juga agak mendung-mendung gimana ini, takut hujan. Semoga nanti sebelum hujan bisa poin lah, semoga sih ya nggak hujan ya. Oke, mancing guys, mantap. Doakan semoga dapat banyak, amin amin.
Ending guys, karena dikerjain hujan lah, takutnya banjir melanda tiba-tiba. Cuma dapat apa ini, aduh, lumayan lah, ada poin dibawa sama orang. Kapan-kapan kita coba lagi lah. Assalamualaikum, pulang-pulang guys.